Dixit ergo eis: et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram. Et qui non habet, vendat tunicam suam et emat cladium. Dixit ergo eis: et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram. Et qui non habet, vendat tunicam suam et emat cladium. Dixit ergo eis: et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram. Et qui non habet, vendat tunicam suam et emat cladium. Dixit ergo eis: et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram. Et qui non habet, vendat tunicam suam et emat cladium. Dixit ergo eis: et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram. Et qui non habet, vendat tunicam suam et emat cladium.